We zien nog een keer Julius 486. Tot zover, dames en heren, hengsten ingedeeld in rubriek nummer 6.